an nog ni mal mata rok tei an nog ni ojoma rok hingdo ang borok no belakena hamjakoi bung farjak ojoma an nog ni ojoma rok phunung nai ga an nog ni ojoma rok borok bai malai rinai norok no hingke an nog ni ojoma rok je mal mata pusijang nai rok borok no ang time to time charimani borok no naikol phangkai naikoloi ang tongo sakbai thang ang belakena animal jinis no hamjak tai an family rok belakena animal jinis no hamjago hingkai tini an nogo buti buti animal rok je mal mata pusijang nai rok bobo tong norok no phunung nai hingke taba ang borok no samung rinai nai tongdi bong samung hingke mo shipping gura rok chawo hingke tei moto shipping ya just mo haino market to painan mano je bong paimani paimani dugano no mano borok no ara samung rinai hingke norok no goi maganai belakhan sitrai tongka bong tui rok pal rok jagya de gairiyo phaiwale man nini de gairiyo phaiwale man to khamo goda sanai bayo nini de gairiyo phayo bayo nini de gairiyo phayo de gairingo